ขอเสียงปรบมือดังให้กับท่านประธานด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวรางวัลมาด้านนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมถือไว้ให้นะครับ นะครับ อย่าร้องฮะ อย่าร้องฮะ อย่าร้อง ขอ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณท่านประธานบุญเรือน ศรีสวัสดิ์ แล้วก็คุณเก๋ นพเก้า เกษรกติกา ขอบคุณมากสำหรับงานนี้ ขอบคุณมากๆ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้มานะคะ Kuv lub npe hu yog kuv xeem Hmoob Muas, kuv nyob ntxhee tam tuaj, tshwj xeeb tshaj plaws. Tus kws kuv nov qab tsis tau los yog thab pas thas Npus Lees Xis Xas Vas, hab yog Mej Kes xeem Ham, yog ob tug tug kws tswv tsav lub tuam txhab no hab. Tsis tas li ntawd lawm, ua tsaug ntau ntau rua Mej Dawb Ci tus uas coj kuv lug ntsib tuam txhab Os Laj Phab, Mej Npam, thov Mej nov deg rua cov neeg tshwj xeeb ntawm no. Hab tsis tas li ntawd lawm, ua tsaug ntau ntau rua kuv cov xa mas tshis kho kho Os Laj kws txhawb nqa wb txhua txhua leej. Hab tsis tas li ntawd, ua tsaug ntau ntau rua as cas Kam Vim Tas Tuam Pas Xwm hab as cas Uj As Nuis Xav Laj Phij Pum yog tug kws qhuab qha kuv. Ua ntej kuv yuav lug pav, kuv yuav noog peb suav dlawg has tas, mej puas muaj txuj kev paub suav? Kuv lub neej, kuv muaj txuj kev paub suav puag thaum kuv me me lug. Kuv xav ntsau ib nkawm khau looj ko taw, tab sis kuv tsis muaj tsau. Ua rua hnub nuav kuv twb tau nkawm khau ntawd tsau lawm, tab sis mas kuv tseem xav has tas qhov muag qhov kws zoo dua no. Hnub nuav kuv xav paub has tas peb cov ntawm no leej twg yog puj ntsaj os. Kuv suav muaj ib thaj chaw rua kuv nyob, ntshe yuav zoo kuv lub sab tshaj plaws es kuv tau has kuv txuj kev mob sab. Tab sis hnub nuav kuv ntsib tuam txhab Os Laj, kuj qhib txuj hauv kev rua kuv, kws kuj ua tau kuv txuj kev paub suav lawm. Vim yog kuv txuj kev ua neej kuv sib caav sib tshe, hnov tej lug nuav lug xwb ua rua kuv mob kuv lub sab heev. Tab sis hnub nuav tuam txhab Os Laj muaj lawm ib txuj hauv kev rua kuv, es kuv pib tau ib cov nam tsev kws lug nrug kuv nyob. Kuv tau muaj txuj kev kws paub faib rua puab, ua rua cov nam tsev kuj muaj lub neej zoo zuj zus. Hnub nuav kuv nkag sab lawm tas txuj kev lag luam kws ua txuj laj kis MLA yog ib txuj kws zoo heev. Tab sis peb yuav tsum nkag sab es peb mam li ua tau ua tsaug ntau, ua tsaug ntau ntau rua mej txhua leej txhua tug. Thaum kws zoo sab tshaj plaws yog yug ua tau yug txuj kev npau suav. Kuv ntseeg tau tas mej tsev neeg tseem yuav xav tuaj nkaus kuv es tau txuj kev npau suav. Ua tsaug ntau. Hnub nuav es kuv has rua mej has tas peb txhob tu sab lawm no no, vim yog has tas peb txuj kev kws peb yuav moog tau tom ntej nwg luj hab dlaag heev. Ua tsaug ntau. Kuv tsis xav has tas hnub nuav tuam txhab Os Laj yuav muaj ib thaj chaw rua kuv, tab sis hnub nuav kuv tau lawm tag. Kuv xav kom mej txhua leej txhua tug xob muab yug txuj kev npau suav txuj pov tseg. Tab sis yug yog tug kws yuav qhib thiab ua na mog.